Marihita luas ni huriatta tapahohoma gudul mahita di nganatta naing mulayota nama ibadatta di bagasan Aryo Manuguto. Cip. Tapahohoma amang inang alaneng masuk nama prosesi jongjong mahita di inganak tabi. Urian na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus sadarion ima minggu pesta paduahon parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus sahat mata besian hamina marhobas titikyon Tuhamu na sudi selamat Natal madihamu saluhutna. Selamat Natal manang dihamu. Minggu pesta paduahon parningotan ari hatutubu ni Yesus jala tapasada dohot Natal ama ina HKBP mampang perapatan sadarion pabotohon tuhita gabe daging mahatai bongot mahita tu parsauran nabadia tutu hatta tasoba jala tapuji magwarna ro mahita tu adopanna mardongan puji-pujian maredde mahita.
marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni toddi parbadia na tumapalangit dohot tanoon, amen. Nunga patar hanguluani, jalanunga huidahami, jalanunga huhatidako kami, dohot hubaritahon hami tuhamu, hanguluan na sa leleng na dilabung niya may hiyan, jalanaung patar di hami. Haleluya. Martangiang mahita. Ale de bata ama na di banua gidjang. Puji-pujian hasangapon dohot hamolyateon husobaon hami tuho. Marningot sileholehomi na balgay tu hami jolma na di pardangolanon. Ima anakmu Yesus Kristus. Na sinurumi sian banua gidjang alani hami. Gabi nadangol do ibana jalana pugos. Jala pola tubuh ibana di bara ni Betlehem. Asama mora hami. Say rajai jala tugu-tugu hami marhite-hite toddim. Asalam huida hami kodang ni holong mi. Holong ni roham na pinapatar ni anak mi. Amin. Kudul mamu. Tangihon hamuma patit ni debata di minggu pesta Natal paduahonon. Imana tersurat di Efesus 24 ayat 24. Jala sulukon hamuma jolma nai baru. Natinoppa sumantu debata. Di bagasan hati goran dohot hapolinon na marhasitongan. Rap mangidogogo mahitasian tuhata. Ale Tuhan debata, saya pagugui mahani. Maulahu nahom bertupatikni. Amin.
Tatopoti madosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Pardenggan basa doho jalaro di saliling-liling na do asini roham. Narodo kami tujolom manopoti dosa nami. Akan nahulah kami marite pangalosyan nami di patik. Hodo ale Jesus hatai naung gabe jolma. Jalamiat di tonga-tonga ni hajol maonon. Asa tutu kami mangulu di bagasan hatam. Ala idang dope sikop kami mangulu di bagasan hatami. Sipata dope kami mangalo hatam. Molo akan nahu halomohon kami dang hobar tu hatami. Ale Tuhan, pargogoy mahami, asa hubayan kami hatami gabe sulu-sulu di kami, jalat niuron di dalam kami. Tatap mahami marhite-hite asini roham. Jalase sama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Satokid do hutadik konho. Alay papungupungok kumahomuse marhite-hite aka asini roha godang. Tagad di parpiar ni murukku hutabunihon bohiku satokin maradupoko. Alay marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asyaku ho. Ninna Jehovah si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hata ni debata turpuk ni hari mingguon, ima natar surat di Yesaya bidu 52 ayat 7 ayat 10. Lehet nai di atasnya kaduluk akapat ni parbarita nauli, napatubigehon hadameon, nama maritahon barita nauli, napatubigehon hatuaon nama doktusion, debatamdo bakit raja. Suara ni jolma parhayu, aka dipanggil bersuara narap marolok-olok, ay ado bohi be lida nasida, mulak Jehovah susuyo. Pangiar masuara muna rap marulupuluk mahamu, ali akapasi-pasi ni Jerusalem, ay nunga marpangulahi rohani Jehovah midabang sona, nunga dipalua Jerusalem. Nunga pola dipatoltol Jehovah tanganan nabadiai di adopan saluhut bangso pategu. Jadi saluhut ujung di tanon marnida hatuaon mi debatata. Ima sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin.
borngin nabadia, borngin hatiuron mabuan dame dohot pakirimon tu hita jolma. Panodangi na yung marsinodang tunahulum, manodangi hita jolma na dihagulapon, na may maharoro ni panodang nabuluni ima Kristus tuhatay, tabigima liturgi na parjulo. Sada Musa sada ayat sada sahatu tolu. Dimulana di topa di bata langit dohot tanoon. Dungi tarulang matanoi gawe halongonan jala hulum di atas lungi. Dungi mangariap-reap mah to dini debata di atas ni akka aek. Dungi makuling ma debata nina. Jadi mahona tiur jadi matutup. Sada Musa sada aya opat sahat dono. Nungga denggan naturi di ida debata. Jadi di bahen debata ma perserangan ni naturi sian naholo. Dungi di gor debata ma naturi arian. Gor ni naholomi borngin. Dungi bot ma ari torang ma ari muse. Ima ari pardolo. Dungi makuli muse ma debata. Jadi maho hajak-kajang di parsitongaan ni aka aek, bahen persirangan ni aek tu aek. Pasal men tolu ayat 2 dohosia. Tay marhabiaran maradoko jauh ma sure tanoon. Jala marsobat tu ibana ma sure pangisi ni portibion. Ay makuling ibana gabi menjadi do. Madokon ibana jadi jongjong. Sada Musa sada ayat 14 dohot 15. Dungi makuling Musa madebata. Jadi mahamu akka panodang dihajak-kajang di langiti, baik persirangan di arian sian borngin. Gabe tanda pabuat titik ni padan dohot akka hari, dohot akka tahun. Jala gabe panodang akai dihajak-kajang di langiti, asa dipatiur tanoon. Dungi majadi masongoni. 2 Korintus 4 ayat 4 sahatu onom. Ay di papitung debata ni portibiodo pikiran ni aka na soporsea. Asa unang nasida di patiur sodang ni barita na uli. Nataringo tu hasangapon ni Kristus. Natardok suman ni debata. Ay dada diri nami hujami taho kami. Kristus Jesusido. Pabuah ibana Tuhan. Alay na posomuna dohami alani Jesus. Ay debata namadokon marsinodang hatiuroni sian haholomon. Ibana do patiurhon rohanami. Pabicar parbinotoan di sangap ni debata na di bagasan bohi ni Kristusi. Di sudut na parjului dung marpinopari jolmai, lam tungalina do holong ni roha jala lam tu hajahatod do sudi jolma. Gabe tarimas ma debatatu na tinopanay. Alay di pasahat debatado baga-bagana. Jala di palupa do jolmai asa marhamubaon sian pangalaho dosai.
tabigima liturgi na paduahon. Yesaya sia ayat 1 ayat 4. Bangso na mardalani di bagasan haholoman marnida sada panodang na bulun bicardo sada panodang di akan na mangingani tano linggoman ni hamatean. Nunga di patorop ho bangsoi, nunga di padiri ho di ibana halalas ni roha na bulun. Marlas ni roha na sida di jolo ni bohim, songon las ni roha di gotilon, songon paronok olopon dina marbagi taban-taban. Ain nunga di ponggol honho auga na ape tu ibana, dohot batahi ni abarana, dohot liksing-liksing ni na mangadu ibana, songon uju di ari midian. Ay masok-sok do sugut nasa si jata ni parsijata ni atuturtar ni tongan-tongan. Ro di ulos na marsapu mudar, gabe si panganon ni api. Yesaya 60 ayat 1 ayat 2. Hehe maho, marsinondang maho, ay naro mga panundangmu, jala hamulion ni Jehovah besar di atasmu. Ay idama, haholomon do makukupita noon, jala hagolapon akabangso, ay nabitsar nema Jehovah di atasmu, jala marsinondang hamulion na di atasmu. Yesaya 60 ayat 2 dot 4. Jadi dapotonon niaka bangso perbeguma panudangmu dohot akaraja madapoton sinodang nang bisar diho. Patonggor matam mamereng humaliang luhut na manasida maronggoman ro madapoton ho. Aka anakmu rosian na daw dohot akaburum abing-abingon na. Job 12 ayat 24 1-25. Ibana mangusar rohas sian aka partogi ni bangso di tanohon. Jala diliduhon nasida di halolongon so ada dalan. Jadi dadap-dadap nasida di haholomon so marhatiuron jala rabat-rabat nasida di bahen songon halak namabuk. Efesus 5 ayat 8 do sia. Aina holom do hamu na jolo alai tiur do anggono aing di bagasan tuani marparangi mahamu songan aka anak-anak hati yoron aina sahabasaun dohot hati yoron dohot asintongan ido parbueni na tiuri. Kor virtual ina Deborah. Damai dan sejahtera.
Ikon pujion nasib Nungatung loja hita jolmaon, marisuang gugut ta'ala say marguru hita mga sahon gugu. Pikiran dohot sidadongata lahu mangadupi parukilon ni portibion. Taha mauliatehon ma disuruh debata anak na Yesus Kristus, lahu manugu hita sian haulomon tu hati uroni. Tabi gema liturgi na patuluhon. Ikon pujion nasida ma Jahoba alani asini rohana dohot halongangan aka nabi nahenai tujolma manusia ala naung bina sabamna rohana malunguni jale dipasuksuk na denggani tu rohani namalei aka na hudul di holomon dohot dehinggoman ni hamatean aka na niraten ni perdangolan dohot bosi. Alana nyololan sida i akahata ni debata jala dialesi sakak ni natumugule jadi dipajiput ibana marohana sida marhite hite hanguluton akapar martukapan mana sida jaladang adong disi pangurupi dungi jauh-jauh mana sida tu Jehovah dia hagugutan nasida jadi dipalua manasida sian hasusahan nasidai. Ibana do parwarhon nasida sian hakulomon, doho sian linggom ni hamatean, jala dirapui akarate nasidai. Pinuji ma Tuhani, debatani Israel, ala ditopot bangsona, jala dipatupa haluonna, dipatidang do dihita taddo haluaon, dibagas ni si Daud na posonai. Kobar tuhina tahon na marhita sian suara ni akapanurirang na nabadiyay sian narobi. Haluaon sian akka musukta doho sian tangan ni akka na makposomi hita. Marningor pada nana badiai ima warina nani urahonna ni siabarka paboa lehoronna tuhita asahita marhalado di adopanna tokola marhabiaran be dung malua hita sian tangan ni akamusu. Madok mauliate mahamu di amai nauk patauhon hamu majalotohap na di bagasan hati uroni kitiano ni akana badiai ainunga di rorohita sian gomgoman ni haholomoni jala di paucat tita tu bagasan harajawan ni anak haholongan ni rohana di bagasan ibana do adong hita haluaoni ima hasesan ni akadosa. Tabigima kur ama dohot ina.
Yesus do hati uroni sodang sian Efrata. Nabi nuan ni Yesus ido natuk mangalehon dame tu hita jolma. Yesus natu wido gabesada panodang nauli. Tapi gema liturgi napapaton. Lukas 2 ayat 1 dohot ayat 1 ayat 2. Dungi Roma ujui paretta sian Kaisar Augustus ikon suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilang perjolomai uju di gonggomi si Krenius tano Syria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganuk tubonani pinasana. Lukas 2:4-1 Borhat manang si Joseph na sian Galilea, sian Nasaret, nakok tuluat Judea, tuhutan ni si Daud na margoar Bethlehem. Ala sian poparan jala marga ni si Daud ibana. Pasuraton dirina rap dohot si Maria oroan nai naung gabe-gabeani. Jadi dinadisi nasida gok maari ni hangoluanna. Lukas 2 ayat 7 dohot ayat 8. Ditubuhon ma anak puhabazuna diborhos ma dipiakon ma tu bagasan panggagatan ala swadong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi adong mamarbon ni dinadang na di sini akta parmahan mangingani pinahan nasida. Lukas 2 ayat 1-10 sada. Jadi didapoton sada suruh-suruhan manasida. Jala marsinodang masangap ni tuani humaliang nasida. Gabiar mabiar si tutuma. Alai di ruok suruh-suruhan ni matunasida. Unang mabiar hamu. Ay berita halalas ni roa gorang dohubuat tuhamuna. Persaunian ni sadok bangsoi. Ay natubo do di hamu sa morminon. Di hutan ni si Daud, si Panuay. Ima Kristus Tuhani. Lukas 2 ayat 12 1-14. Onma partinada dihamu poso-poso do dapoton muna na binorhos peak di panggagatan. Jalato puma adong-dongan ni suruh-suruani torop akaparangan parbanua gijang. Dipuji nasida do debata madok asangapon ma di debata di gijang dame ma di tanoon diak kajolma halomoani.
Hupangi dohami dohot hormat asa Roma lahu pagalakon lilin amang padita pendeta Edison Simanuk Kalit, sian Dewan Koinonia Situa Kerdina Borusitorus Roma Nasida Tujulu, sian utusan ama Hisar Pandiangan, utusan Parupuan Situa Beti Boru Hutagalung, sian utusan lansia Situa Bensari Simamora, Ketua Panitia Natal Nyonya calon Situa Nadeak Rina Boru Samosir. Tapagalam malilin na talon na manggobarhon haroro ni panodangi ima Tuhan Yesus Kristus rotu portibion di horhon hatu tubuh ni Yesus hido obas na baru parsaoran na baru dot holong ni roha na baru. Satu
tidakon maha porsiao tai songon na hina tidakon ni dong atas saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan natu mapalangit dotan au porsea Yesus Kristus, anak di debata Jehovah Nasadai, imana tinuruan si Maria naga beda-beda siato di porbadia adorang sohabu ido tuhata na tumaon na birnit di panghuman ni silatus na mati tarpajal do ibana bihapi mersia na tuat tuan na turun mangulu diari patuluhan amanai tu surgo laudul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosa mangulak sultan manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di porbadia jala arong sadahuria na badia huria hatopan niala Kristen akan na badia dohot dihasasani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogot daging halak ng mate dohot dihanguluan na surasuda amin hudul maita tabigay makur ama
Tabigema titing di Huriata. Salam. Salam. Selamat pesan Natal Padua Oma Dita Sasudina. Tabegema titing duriatta di bogasan mingguon. Naparjolo gowarni minggu. Gowarni minggu ta sadarion ima pesta Natal Paduahon do topik gabe daging mah hatai. Na paduahon pakebasion ni padita pendeta fungsional. Terus tanggal Minggu 26 Desember 2021 padita fungsional HKP Mampang Parapatan pendeta Teti Dorinda Stopul Sarjana Teologi Marhobas di HKP MT Haryono. Na patuluon ibadah Natal do tahun baru HKBP Mampang Parapatan. Pesta Paduahon parengotan jatuh tubuh ni Tuhan Yesus Natal Ama Ina. Saya tanggal Minggu 26 Desember 2021 pukul 7 bahasa Indonesia tepat pada pesta Natal Paduahon do pukul 10 bahasa Batak di padomu do perayaan Natal Ama Ina. Pabungulit tujolo do hita manupahi radio bona pasukit HKBP. Duksidung titikonan non mengarade ma ketua panitia pesta Natal Paduahon Ama Ina di Bugasan Sadarion. Parengotan budari ujuk tahun. Dari Jumat tanggal 31 Desember 2021 pukul 10 bahasa Indonesia do pukul 10 bahasa Batak maringanan di gerejaon tapatu pada permingguan ujuk tahun laos papung pelet tujolo do ita sipasot tamai tudana pensiun HKBP tahun baru keluarga dari Sabtu tanggal 1 Januari 2022 pukul 00 WIB Ima tahun baru keluarga. Pinogiro matu sude keluarga. Asarade patu pahun tahun baru keluarga. Acara tahun baru keluarga di parade Uriatta do jal sadarion bagiom ma sude ruas. Permingguan tahun naik baru. Dari Jumat tanggal 1 Januari 2022 pukul 10 WIB di gerejaon patupad do permingguan tahun naik baru hola sahali permingguan marbahasa Batak. Laos pamung pelet tujolo ita manupai itu kategorial na posibulung HKBP. Kebatiang minggu. Dari minggu tanggal 2 Januari 2022 pukul sia tolbuib di gerejaon di Patupado permingguan tahun naik baru pola sali permingguan marbahasa Batak. Program kerja Dewan dan Seksi tahun 2022. Tusude dewan-dewan do seksi-seksi nadong duriata asa di Patuba ma program kerja tahun 2022. Dina manusun program kerja Denggamma taparaun tu orientasi pakobasion nuriata tahun 2025 tahun kesehatan. Tasusuma programi marumah matriks. Nama program, sasaran, tujuan, peserta, waktu, tempat pelaksana, do biaya pendanaan. Nomor 5, parkir kendaraan. Mohon menjadi perhatian kita bersama untuk memarkir kendaraan di kompleks gereja secara teratur dan kendaraan yang parkir di luar kompleks untuk tidak mengganggu kelancaran lalu lintas.
parkir kendaraan isi daun di Sumbangsi kompleks sekolah di samping gereja. Nomor 6 persembahan tahunan. Pinaboton turuas ni Huria HKP Mampang Parapatan naso pasahaton pilihan tahun 2020 sada boima pasat marite situa sektor nabe. Nomor 7 distribusi almanak dohot kalender HKBP tahun 2022. Susude ruas HKP Mampang Parapatan nanang majalo almanak dohot kalender HKBP 2022. Boy mata pangido marhite situa sektor nabe. Nomor 2 ulang tahun kelahiran. Para lado do ruas pasaton selama ulang tahun. Turuas ni Huriata na ulang tahun di Bugasan Samingguon. Idok hatani debata atong patutoro hamuma dirimuna tutoro ni tangan ni debata nagugui asa dipadipo hamu ditikinai sada Petrus 5 ayat 6. Parepengon akapelean hamulateon dohot na asing na sujina ditiktingon boy matayeda di acara adong di tadi harotas songonima tikting Huriata Bugasan Saminggon tuat tama mamasu-masu martang yang mahita puji-pujian hasangapon di pasahat rohanami tuho amang pardenggan basa natoktong mangaliat tiki diami di Bugasan Sadarion ima pesta Natal paduahon Tuhan tuhodo pasaton nami ngulu nami najepekon asang giat sude pargumiton ni daging nami ngulu nami marpasaorat tuho ngatubuh Tuhan di Bethlehem di kota ni si Daud 2000 tahun nasalpu ima lau manobus jolma asa hodo Tuhan lama manobus sudah jolma sia dosai pola tarsilak ko Tuhan dulu Golgota asa hami dia sinurham boy bongot tu surgo de parariho tu akan porsea tuho isarope Tuhan di patu pauriam do pesta Natal paduahon jadi diobasi amado ina huriam baema pesta Natal paduanon nagabe boy hami saling mamereng akadungan nabi na humuran saling berbagi ido Tuhan makna ni Natal na pasato tuhami mudang ber Tuhan akarwas nami aso beruntung di nguluna alanya ka COVID-10 sia suring mago nak terjadi hurang lowi 2 tahun di hami burang do tanah aguan hosa marukil kehilangan lapangan pekerjaan alani Tuhan marpasini roa do hami tuho di nguluna mion asang giak ma tu tahun 2022 ono warenai Tuhan sak mahami tu tahun yang baru 22 molo asiroham dua misa tu tahun 2022 boy Tuhan hami maruji-ruji di ngulu namion aduh baik kami tu Tuhan di tahun 2000 sada alani Tuhan siapa pos marwanami di ngulu namion asang giat adong arti ngulu nami tuho jalabu kami Tuhan toktong mengulang nadenggan di ngulu nami baik di Huria di keluarga nang ginega nami Tuhan amang nabasa toktong nami bangido di tahun 2022 yang bersenami kurang lebih nomari pesa pemami Tuhan asang giat sudiak tanah sinita ni rohanami dia ke anak konami dari persekolahan homa tutok Tuhan nama ngalian bisuk dohot tapistaran homa tuh nama hai pason dia ke anak konami nak tamat sian persekolahan
Nang dapat-dapatan karya Tuhan amang suduk kumatangamun subede Tuhan tua kaya anak kon namion asabui tu tahu berikutna yang mula panen kerja jelabui lam dengan perikunan nami di negara namion melutuk pe Tuhan behami kawar rokok omikron pada umusak kami Tuhan ini totong mahami sebagai orang Kristen najaga totong menjaga prokes asanggit kami tentang tok sehat di ulu nami siganupari. So di mata rencana program ni huriam tu tahun 2022. Asa sudi mata nakka seksi dewan do akapar tau Tuhan mengalem program nato tong marojahan program tahun HKBP tahun 2022 program kesehatan asa bu kami tok tong mangulawan mengalem akka tiki kami Tuhan di gereja mon asa bu dos rohanami lapar wudu huriamon amang nabasa tukin nabi gunai ma hatam nabadiyai di pasahat padita amas manuk kalit pirsa kemami Tuhan majalo jamitai asa bope kon nami bual nami di gulu nami siganupari sudi akan roa akan orang denggat Tuhan berkokai mai di tahun 2020 sadau Tuhan jalabu mami Tuhan mengalian nadumenggan tuak kadungan nami orang beruntung dekap apugusanna dot akka dengan nami na bu subuh dope mamereng akka nadumenggan di nguluna siganupare atok Tuhan nang ama pe Tuhan sadari olem bae majeda ama nagawe amana natotong mangaletik itu ka anak konna ama natotong menjadi ama di huria nang di jabuna masing-masing Tuhan. Nah song ni ina menjadi ina suripada dekat keluargana na mengaletik itu kaya anak konna toktong martangiang tu anak konna asa toktong sudiakan nasinitan rohani anak pun dalam keluarga madapat akka cita-cita do akka nadenggan tujuan Tuhan amang nawasa gudang dobe na pangedon nami ditikon alai Tuhan sempurna ma tanging namion homa Tuhan dapat upahon akka nadenggan kanuli di ngulu nami pardon sa gudang do kami Tuhan nabadia doang ko atok se sama dosa nami nagudangi asa talupa mi majalo pasu nais pastom butuh kami ganuk marsada-sada mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jaloma tangiang namion amin. Shalom. Selamat hari Minggu buat kita semua dan selamat hari Natal kedua buat Amang dan inang kami terkasih di sini. Kita bersyukur kalau pada saat ini oleh karena kemurahan Tuhan kita masih bisa mengadakan Natal gabungan Ama dan Ina di hari Natal kedua ini. Mungkin seperti biasanya kita mengadakan di sore hari, tapi saat ini kita bersama-sama di ibadah minggu pada pagi hari ini. Saat ini kami panitia mau mengucapkan banyak terima kasih kepada Amang dan Inang, Amang Pendeta, Inang Pendeta juga para halado kami yang sudah membantu kami dengan baik secara tenaga maupun secara dana sehingga acara Natal kali ini bisa terselenggara dengan baik. Dan akhirnya biarlah makna Natal kali ini membawa berkat, sukacita, damai sejahtera bagi kita semua untuk saling mengasihi di antara jemaat HKBP Mampang di dalam kasih Tuhan Yesus Kristus bagi kita. Amin. Tapuji matuhata marede mahitasian buku ede nomor 51 ayat sada dot urutna laos tapasahat ma pilihan sada A sada B.
asini roha madihamu dohot dame sian debata amata dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Tabi ma hatani debata na diturpukon tuhita di pesta Natal padua honon. Tersurat di Evangelium ni si Yohanes bidu parjolo sian ayat 14 1 ayat 10 hujahama dihita. Gabi daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangapon na. Ima hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot hasitongan. Dia tidak kon si Yohanes do ibana ainin nama. Odo ibana nahudohi narosian pudikku. Jumolo do ibana adong asa au. Ay parjulu hiad do ibana. Ay siyan hamoraon na do saluhut hitamajalo ima asini roha na somarna motok. Ay marhiti siyan si Musa do dilehon anggopatiki alay hinorhon ni Yesus Kristus do majadi asini roha dohot hasitongan. Ayat 10. Dangdung adong namarnida de bata anak na nasasadai na dia puan ni amai ibana do mamarita hotsa ora nima sahatna. Hamu kadongan sa porsiaw mo lohubereng jom dihita nunga pulsa bola seliwa 5 menit. Jangan khawatir khotbah saya tidak panjang. Tapi juga to the point. Alana hatani debatar sa sitong na situhuni kebaktian manang pesta-pesta Natal pe. Luar biasa do pesta Natal. Alana sadok Portibiodo merayakan. Bayako kamu stok ijo. Idia hutamu na ibu na pasugit mar Natal do inuain. Alilos bayako kamu ma di Amerika pe. Di Eropa pe. Di Asia, di Afrika, di Indonesia, di Jakarta, marnatal donasida dengan bahasa sendiri, dengan bahasa masing-masing. Idiban na didok Natal itu adalah Natal universal. Lapatanna sadok univers odo, sadok portibiodo merayakan Natali. Luar biasa do Natal sadarion. Terima kasih ibu-ibu, kebaya ibu, harmonis serasi. Saya senang. Terima kasih juga kaum ama, terutama tadi kur gabungannya itu, Mauliate Madihita. Ayat deni suruh-suruan ini pe glory to God in the highest. Hasangapo madi dibata di gijang dami madi tanon jak kajol mahalomwani. Jadi tenang mahora kenangda ngasai benakit tugas mi tenang mahudur sonari songonidot akka amana ampe. Hamu kadongan aharun nanaing dohoron ni Natalot tuhita. Ai di jamita sadarion di turpuhon dangarong ditaringot isot taringot tu parmahan barani pinahan dangarong be tak terbege di turpukon alai adong dohoroa sada tujuan ni si Yohanes neng menantang nek patorakon tu akan si suku cukun na berdasarkan pikiranna nama dok mana mungkin Allah jadi manusia. Nanang menantang pikirannya kasih songoni do si Yohaneson. Songo pikiran halak batak rupani molo nunga tubuh anak ni zolmainin na sehari-hari. Nah dong do acara 7 bulanan. Siapa bidannya?
Ima kasukut-cukun ni zolma na oto. Alainak pesongoni. Di pasahasi Yohanes do turpukon asatatusi. Unak pakai pikiranmu alai begema sakap ni debata. Jadi na parjolo tuhamu kadongan jalo hamuma natalon puji ma debata olo ibana manadikon hasangaponna rotu portibion gabedos dohot kita kajolma. Ido maknani Natalih. Pujilah Tuhan, Dia telah menjadi manusia. Immanuel. Dongat tama debata. Debata na digijeng ni saluhut. Didoa ka persikola. Allah yang ada di transenden itu di atas segala-galanya. Sekarang Dia turun menjadi Allah yang imanen. Allah yang bersama dengan Anda, bersama dengan kita sekalian. Sehat doa mok kenang, amang? Sehat? Paditanami hubege ilam sehat do. Dari dohonok kumataringot tu kesehatan on. Health is not everything. But without health, everything is nothing. Kesehatan memang bukan satu-satunya dalam hidup ini. Kita butuh hal-hal yang lain. Tetapi tanpa kesehatan segala sesuatu itu hepeng, mas, hamuraun dan lain-lain, segala sesuatu itu is nothing. Everything is nothing. Itu semuanya tidak bermakna. Molo mate kita udahlah. Lo asawa salau tadi kusaluhuna maranga habe artami. Mungkin serong doha muna somal lau tu lau tu mall manang natu Indomaret, Alfamaret di siarong do sada minuman botol name metsonon. Isinya minuman warna kuning tersama baju munai nang kebaya munai. Jala tersurat di label nai, ya. Songonon C1000, C1000. Healthy inside, fresh outside. Dang iklanau baguahon taring tuisi alai jahau mude. Healthy inside, fresh outside. Molo sehat perbagasanon, molo sehat rohami, segardo bohimi. Without make up, tanpa make up pun orang-orang yang hatinya tulus, yang taat pada Tuhan, wajahnya itu senang sekali kita lihat. Taburung anak makatai. Berbanding terbalik dengan seorang ibu yang di sini merah, di sini macam-macam. Alai ngiri iba mamereng penampilanna. Hamo kadongan sa porsiaon jaloma Tuhan Yesus nungaro tu portibion. Didok di ayat 14. Mengalusi akasukut-sukun di zolma nama dok dirina na pistar alai sasitong na naoto do di haporsial di dok si Yohanes do dison gabe daging mahatai firman itu telah menjadi manusia isei hatai. Siapa itu firman? Itulah yang ada dari awal, itulah juga yang menciptakan alam semesta. Siapa itu? Yesus sendiri. Debata nagabe zolma, hatai gabe debata, jala debata gabe zolma, ima pestata diobason. Hamu kadongan? Idok dison gok hasitongan dohot asini roha. Allah itu penuh dengan kebenaran dan kasih. Tersongo dia mahoroa.
asau patorak Tuhan musawatik. Bisa saya minta dulu bagian operator untuk memancarkan ayat yang saya sebutkan, ada di atas. Yohanes 10 ayat 14. Adong do tolu ulau ni Tuhan Yesus. Mulai siang tahun 30 1 tahun 30. Jadi 30 tahun ibana melayani. Jalan pelayanannya di bagasan 30 hal. Ima mengajari, marzamita, dohot pamalupon. Teaching, preaching, and healing. Saya diajari Tuhan Yesus sudah mulai senak kedak danak. Taringot Tuhan ini debata. Alai songon guru ibana diajari dotong nang taringot tua keparbinotoan. Teaching. Alai dak saya holani. Marzamita itu ibana asa aha asa unak kolan utuk ni zolmai pistar alai kodo do rohana todina marhapor seat tu debata. Preaching jalan dapat pudi di pamalum doakan amar sahid. Healing ya, dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang sehat. Healthy in mensana in corpore sano. Ahama diulah Tuhan Yesus pataridahon neibana do gok asini roha do hasitongan. Boleh sebentar? Boleh terjadi tu layaron Yohanes 10 ayat 14 dirok di sisongonon. Yohanes bidu 10 ayat 14. Parmahan na dingga do anggo au di seahon parmahan na dingga nido hosana humokop akka biru-biruna. Parmahan na dingga do anggo au. Akulah gembala yang baik. Akulah pemimpinmu yang asli dan sejati. Banyak pemimpin-pemimpin hanya memeras dan mencari untuk kepentingannya sendiri. Tapi Tuhan Yesus itu adalah gembala yang baik. Bahkan dia rela berkorban sampai mati untuk kepentingan domba-dombanya. Alayarong dipangidu tuhita. Manangise na nang dapotan hanguluani ikut ditangihon di bana ma hatakku. Mampang perapatan dengar Tuhan. Molo di pajozor hamunakin hatan debata audo honok kumasong perjamita napina juzur munai pamasuk kamu mai turo hamuna. Ima ulau ni Tuhan Yesus menaritahon taringot tu asini roha dohot hasitongan. Kita lanjut bagian yang berikut. Tajaha Yohanes bidu 10 sada ayat 25. Songonon dirok disi. Audo haheheon dohot hanguluan na mangulu do ganup na porseriaw nak pemate ibana. Buasa di do ibana songoni. Naneng dohon na Marta, Maria, jangan sedih, jangan menangis. Lazarus kamu bilang mati, kalau saya katakan dia sebenarnya tidur. Melatajaha turpuk sebelumnya. Namudum do si Lazarus si. Beta tapahehe mai bananinna. Jadi hatani Tuhan Yesus lemandok dison audo haheheon dot hanguluan. Saudara, saya dengar tadi dua syafaat kita. Saya mau katakan simpulkan jangan sedih. Apapun yang Anda alami, up and down kehidupan ini, suka dan duka hidup ini. Pendeta kami sakit, semoga cepat sembuh. Ya. Hita pesudi dia kapersolata. Aulo hanguluan dot haeheon. Manangis na porsediau di bando hanguluan sadiling nileleng na. Serenari ulau ni Tuhan Yesus na patarjahon ibana do gok hasitongan dohot
asini roha. Yohanes bidu 14 ayat 6. Yohanes 14 ayat 6 songonon didok disi. Audo dalani dohot hasitongan, dohot hanguluan, dangadong nasahat tu amai, ia so marhite sian au. Akulah jalan kebenaran dan hidup. Tidak seorang pun sampai kepada Bapa kalau bukan melalui aku. Yesus do dalan dihita, jala ido hasitongan dot asini roha, las marohat tadi bagasan pesta Natal tahun. Hujungi mazami tahun, dohot pesan sian PGI dohot KWI. Pesan sida ima molomar Natal ho unak kola dirim pikiri alai ingot ma dohot akadong hamunasing. Bangunlah cinta kasih dan persaudaraan. Hamo kadongan gudang dodongata na marukil di masa-masa Natalon. Dakkolan alani pandemi, dakkolan alani corona, alani peristiwa-peristiwa alam. Bangunlah, bantulah mereka. Teke erupsi Gunung Semeru, saya huberenggo hubegir se televisi suara ni rakyat na disi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tolonglah kami. Rumah runtuh, rubuh, ternak piaraan mati semua, dan juga manusia ada yang terkubur oleh karena pasir dan awan panas. Dungi masa gempa bumi 7,5 Richter skala Richter di NTT. Tolong kami Tuhan, kala Kristen doi. Tolong kami Tuhan. Kita menonton dari Mampang Perapatan. Apakah kita hanya menonton atau mau berbuat sesuatu untuk mereka? Dan itulah pesan Natal untuk kita kali ini. Leben heißt nehmen und geben. Hidup artinya menerima dan memberi. Jangan Anda hanya tinggal berdoa tiap hari, Tuhan berikan kami ini itu. Tetapi susah banget untuk memberi. Jangan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Mari kita berbuat sesuatu. Mulailah sesuatu. Au nga marumura 81 tahun. Jala teki SMP au dot SMA di sopo surung balige. Tang masa do pedisi adong internet, adong Google boy mengalusi suku cukuniba. Alani ko saya husurati sude pesan ni guru sejolo. Saya hutuhori ma buku tulis. Jala pengalamakku di sampul ni buku tulisi di luar paling belakang selalu tertulis perkalian-perkalian. 1 kali 2 sama dengan 2, 2 kali 2 sama dengan 4. Bosan. Alai dung lele ngau sekolah gabe huyung ma adong notar surat di sampul sebelah luar sebelah kanan ni buku tulisi sonon. Don't wait till tomorrow. What you can do today. Jangan tunggu sampai besok. Apa yang dapat kamu kerjakan hari ini? Kenapa? Esok itu bukan milikmu, bukan milikku. Kita tidak tahu apa yang akan terjadi sesudah kita selesai kebaktian ini. Hari ini, besok. Itu hak Tuhan sendiri. Oleh sebab itu, selagi masih hidup dan masih ada kesempatan, lakukanlah yang terbaik untuk Tuhan. Amin. Mauliate marihuali di bata amanami nunga gabi daging hatai Kristus Yesus asa maralus akasukut-sukuni halak naotoi di bata ribana di bata na gabi jolma
Atok Tuhan mien moho di rohanami. Jala ajari hami mangulahon lapatan ni Natalih berbagi cinta kasih dohot pardonganon. Ajari hami Tuhan asa ulu hami mabayan sesuatu mangaleo tudongan nak peso sa huria hami, nak peso sa suku hami, nak peso sa agama hami. Alay dari rohanami mangurupi mambay sesuatu otik manang gudang peli Tuhan ukap marohanami disi pasu-pasu masudi namar Natal diobason amanami inanami do sude na tahe na merayakan Natal ditikkion pasu-pasu manasida las rohana sida sedarion mulak tutongani bagas na sida be di bagasan Kristus Yesus mauliate mariho amin. Marede hita tuhut tapapungu piliata tu radio puna pasugit HKIP. Mauliate mari Tuhan Yesus hatai naung gabe zolma papatarhod dirina di bagasan daging ibana do dibata na papatarhod dirina dohot makilala diakanya dupan
dohot na niya ni ganup jolma. Ibana do di bata narade rap dohot hita atik pe pardusa do pe hita alai rodo ibana manopot hita. Tahamauliate homma holong ni Tuhan na balgay mar hite-hite na mangulu hita hobar tu hatana. Tatangnya kon mapiliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileon na denggan dot na saulibasa na mauliutus. Kupasahat hami masian na nilehomitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhas yang hami pilihanon pati buluh na raja mudi tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami mar hite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni sileon-leon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesanami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihut tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu daya diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaor homma damena tutodim.